G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yaꞈ nyi htawˇ kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ jiˇ loꞈ la leh, yawˇ ve tawˇ hkawˇ na tuˬ, yawˇ geh lawˬ hkawˇ tuˬ, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ, awˬ yanˇ g'a ve hk'e G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui k'awꞈ gaˬ la hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'aw k'ai taˍ peuˬ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh caˉ leh maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ te te. Nawˬ lehˬ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ leh, kanˇ paˆ hk'a biˇ nawˬ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ peuˬ htawˇ kaꞈ, miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ chehˇ ve, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo k'a suh chehˇ ve htaꞈ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ tsuhˇ hpu laˇ ve, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ ponˬ laˇ ve pa taw, nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ paˇ lo jiˇ loꞈ la tuˬ nyi ma cawˬ leh, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ taˍ ve nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ dawꞈ la htaw laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu dawˇ pawˍ gaˇ pawˍ leh bvuhꞈ taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le na heuˆ na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma awˬ hk'aw lo kanˉ te laˇ-oˆ. Dawꞈ laˇ htaw laˇ tawˇ yaw laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na heuˆ na g'a leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ k'oˆ taˍ ve hk'e ngaˬ hui te puiˉ te hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ k'aˉ leh nawˬ ga laˇ ve pa taw, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'oˆ nawˬ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Laˇ hoꞈ ve Liꞈ hpu cawˬ ve lehˬ, Laˇ hoꞈ ve hkawˇ haꞈ yehˇ leh bvuhꞈ laˇ ve pa taw leh, daꞈ ve yoˬ le. Maˇ cawˬ ve chaw aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, Liꞈ hpu htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ nyi a nyi law k'o, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'awꞈ hk'e leh, peu daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo mawˬ ve le. Yaꞈ sheh ngaˬ hui ve bon kuˬ hkawˇ, ngaˬ hui g'aw k'ai peuˬ ve bon kuˬ hkawˇ Liꞈ hpu Yaˍkoˆ, Yaˍkoˆ kaˉ naˉ uiˍ ve 1 kaˉ naˉ 2 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le k'oˆ k'o, Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ htaˇ ha lehˬ chehˇ-oˆ. Laˇ hoꞈ hkawˇ k'o hk'e leh nawˬ hui beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ htaˇ ha lehˬ chehˇ-oˆ k'oˆ ve law le. Yaꞈ hk'aˇ, Htaiˇ hkawˇ chi hk'e maˇ k'oˆ-oˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ g'a hkanˍ htaˇ ha lehˬ chehˇ-oˆ k'oˆ ve ma. Beˬ ve lawˇ ve aꞈ maˇ heˆ le. Tuꞈ ve hkanˍ ve aꞈ k'oˆ ve beˬ ve lawˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Tuꞈ ve hkanˍ ve oˇ ve awˬ hk'aw le, awˬ ceuˬ oˇ hk'e le ve g'a hpuˇ htaˇ, tuꞈ ve hkanˍ ve oˇ ve chi beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve laˇ. Chi hk'e naˬ teˇ ceuˬ k'ai paˇ le. Laˇ hoꞈ ve Htaiˇ ve k'o hk'e leh nawˬ hui beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve maˇ k'oˆ, nawˬ hui tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ ha lehˬ chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ cawˇ le tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi tuˬ, Liꞈ hpu chi teˇ tawn htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ shaˍ leuˉ leh chi ve teˇ hkui awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ la law k'o le, yaꞈ sheh ngaˬ hui bon maˇ taˍ lawˬ sheˍ htaˇ ngaˬ hui ceˇ caˬ awˬ ประธาน shiˍ laˇ kaˇ laˇ k'ai peuˬ ve hk'e le, chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ aˬ htoꞈ ma kaꞈ nyiˇ moˍ hpehꞈ ve law tehꞈ chi hk'e k'oˆ laˇ chehˇ ve le. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, รัฐบาล uˉ peunˍ paˍ teˇ g'uiˬ leh teˇ hkui k'awꞈ leuˆ daꞈ taˆ la ve awˬ moˍ teˇ g'uiˬ k'awꞈ nyi law k'o, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'uiˬ nyi nyi law k'o, nyiˇ moˍ nyiˇ hkuˇ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, hpehꞈ haˍ ve k'o, aˬ htoꞈ ma kaꞈ aˬ htoꞈ ma kaꞈ hk'a dehꞈ te maˇ laˬ ve le. Te kuiˬ te cawˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ te cawˇ kaꞈ maˇ te g'a ve, maˇ g'a te ve, te maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ oˇ hk'e k'ai ve htaꞈ pa taw leh hpehꞈ haˍ ve k'o, hk'e k'o, chi hk'e le ve ngaˬ hui nyi nyi laˇ law k'o hk'e leh, oˇ ve mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ yawˇ hk'aˇ yawˇ hk'aˬ hk'e te sheh k'ai leh uˉ peunˍ leh hk'aˬ hk'e te kaꞈ yawˇ hui htaꞈ cawˬ tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e dawˇ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ yanˇ tiˉ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui k'awꞈ naˉ chaweh k'awꞈ dawˇ nyi k'ai leh, k'awꞈ g'aꞈ yuˬ a nyi law k'o, awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ te ve laˇ leh chi teˇ hkui nawˬ ngaˬ huiˉ ma a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ haˍ ve awˬ ceuˬ le, dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ, tuꞈ hkanˍ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui geh lo hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve k'o, chi htaꞈ pa taw leh chi hk'e le ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te cawˇ le. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui dawˇ a ve hk'e le ngaˬ hui maˇ g'a caˇ k'o, vaꞈ shaˍ caˇ gaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ g'aˇ shaˍ g'a caˇ ve le. Chehˇ sha gaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ g'a naˬ g'a gawˬ chehˇ ve, ha lehˬ gaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ g'a beuꞈ chehˇ ve, dawˇ a ve hk'e le ngaˬ hui hk'a dehꞈ peuˬ hk'a peuˬ hk'a biˇ hk'a biˇ hpehꞈ la ve chi hk'a leh ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la maˇ g'a leh maˇ g'a hpuˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ mawˬ chehˇ ve. Ngaˬ teˇ hpawˇ k'awꞈ k'oˆ sheˍ law k'o, ngaˬ hui hpu chi ma ma cawˬ gaˇ ve, aˬ htoꞈ ma ma ngaˬ hui te gaˇ ve hk'a te gaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh ngaˬ hui ve hpu guˉ piˇ k'awꞈ nyi nyi law hk'aˬ hk'e k'ai ve le. A loˬ, chi ve 10000 baꞈ, mehˆ kaꞈ chi ve 500 baꞈ, Maˇ heˆ kaꞈ chi ve 100 baꞈ yehˇ peuˬ a laˇ k'o hk'aˬ kaꞈ lo ca k'awꞈ yuˬ e tuˬ leh dawˇ chehˇ ve le. Dawˇ a ve awˬ heuˆ gaˇ hpehꞈ gaˇ ve awˬ hpu chi ma ma cawˬ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ hpu kuˉ piˇ a k'awꞈ nyi nyi law k'o hk'a leh, oˇ, chi teˇ pawˆ yehˇ peuˬ a k'o a mvuhˇ hk'aˬ hk'e te tuˬ leh kaꞈ k'awꞈ dawˇ chehˇ ve cawˬ ve. Hk'e k'oˆ a ve, k'oˆ gaˇ ve a, ngaˬ hui dawˇ a ve hk'e le hpehꞈ k'ai maˇ g'a ve chi a pa taw leh, dawˇ a ve hk'e le maˇ hpehꞈ laˇ ve a pa taw leh, laiˉ pawˆ ngaˬ hui nyi ma luˬ ve, laiˉ pawˆ ngaˬ hui g'a tuꞈ hkanˍ ve, ngaˬ hui dawˇ ve awˬ hk'e leh, ngaˬ ve awˬ hpawˇ, oˇ, ngaˬ hkawˇ hk'a dehꞈ na laˇ leh ngaˬ dawˇ a ve hk'e le hk'aˬ hk'e te tuˬ dawˇ a ve. Yaꞈ hk'aˇ maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ mawˬ le. Oˇ, shu miˇ ma shu yaˇ miˇ yaˇ miˇ haˉ k'ehˉ k'ehˉ ca k'awꞈ te chehˇ law. Dawˇ a ve chi hk'e le maˇ k'ai law mehˍ. Oˇ, ngaˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ le, hk'a dehꞈ ga piˇ leh a, liꞈ hk'a dehꞈ henˇ piˇ leh a, kanˉ g'a te leh a, hpu shi cawˬ laˇ k'o ca g'a laˇ k'o ngaˬ hui maˇ g'a hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ hk'a dehꞈ hu la hehˉ dawˇ ve. Oˇ, maˇ dawˇ maˇ gaˇ teˇ hkui teˇ suhˍ baˬ laˇ ve k'o, oˇ, ngaˬ yaˇ paˍ ngaˬ yaˇ miˇ a, mawˬ htawˍ vuiˬ piˇ kaˇ vuiˬ piˇ leh a, yawˇ hk'aˇ yawˇ hk'a te toˇ piˇ ngaˬ maˇ shuˍ shaꞈ gaˇ dawˇ leh oˇ hk'e te piˇ ve a, g'aꞈ leh oˇ shu a htiˍ keu laˇ awˬ lawn k'oˆ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui dawˇ a ve hk'e le chaw hpehꞈ la maˇ g'a laˇ ve a pa taw leh, meuˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo tuꞈ hkanˍ ve hpehꞈ bawˬ ve hpehꞈ haˍ ve laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ law k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te ca k'oˆ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha-oˬ le, chi hk'e ceh kaꞈ nawˬ te laˇ maˇ g'a ve laˇ laˇ. Nawˬ htaꞈ chi taw taw oˉ k'oˍ pui leh bon lawˬ chehˇ kaꞈ nawˬ ga laˇ maˇ g'a ve le laˇ. Nyi a taꞈ ngaˬ beuꞈ laˇ k'oˆ leh bon yaˇ kaꞈ maˇ te mehˍ, Hkriꞈ yaˇ kaꞈ maˇ te mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ hk'aˇ chi hk'e le ve kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ leh, mawꞈ k'aw maˇ yaw tawˆ la kaꞈ dawˇ nyi tuˬ yoˬ. Dawˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha kaꞈ venˇbaˆ taˍ tuˬ yoˬ. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, tuꞈ hkanˍ ve awˬ ti awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e ve awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui hpanˍ k'ai g'a tuˬ le. Hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui ponˬ k'ai hpehꞈ tuˬ le. Hk'aˬ hk'e te k'o ponˬ k'ai g'a tuˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi k'ai gaˇ ve yoˬ. Chaw kaˬ lo Liꞈ hpu chi htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Maˍriˆ, Maˍhtaˆ, awˬ nyi paˍ Laˍzaˍruˆ teˇ g'aˇ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Maˍriˆ, Maˍhtaˆ le, Maˍhtaˆ, Maˍriˆ, Laˍzaˍruˆ chi ve shehˆ g'aˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ chi ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e le ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Maˍriˆ, Maˍhtaˆ ve awˬ nyi paˍ Laˍzaˍruˆ chi naˬ ve k'o, naˬ ve k'oˆ ve chi, cehˇ cehˇ ca naˬ guiˇ mehˆ oˉ k'oˍ naˍ leh yaˇ hpa la ceh dawˬ leh hpehꞈ tuˬ teˇ hk'ehꞈ maˇ heˆ le, naˬ jaˇ ve teˇ hk'ehꞈ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ chehˇ ve k'o, awˬ lawn k'o chaw kaˬ lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, Maˍriˆ, Maˍhtaˆ lehˬ shu htaꞈ Yeˍsuˆ geh k'ai tcuh ve yoˬ k'oˆ ve, yaˇ paˍ g'oˇ ve tawˇ hkawˇ yehˇ chehˇ law k'o le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ laˬ ve chi, shu htaꞈ k'ai tcuh leh k'o yawˇ k'ai mehˆ leh le. Maˍriˆ, Maˍhtaˆ chi awˬ hk'e leh yawˇ ve awˬ nyi paˍ naˬ ve htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ geh chaw htaꞈ tcuh peuˬ a leh ca kuˬ e tcuh ve k'o, Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ haꞈ ve Laˍzaˍruˆ naˬ jaˇ, naˬ chehˇ ve mehˍ tehꞈ ca k'oˆ piˇ ve. Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ ve haꞈ ve Laˍzaˍruˆ nawˬ awˬ chawˇ le, Htaiˇ hkawˇ k'o สหาย, nawˬ ve awˬ chawˇ Laˍzaˍruˆ naˬ ve tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ htaˇ, po htoˇ Maˍriˆ, Maˍhtaˆ dawˇ ve lehˬ hk'aˬ hk'e dawˇ ve le. Po htoˇ Yeˍsuˆ chaw teˇ hkui tiˉ le, Grab k'oˆ laˇ, kaˇ maˇ maˇ veu laˇ law k'o, caꞈ poˍ ciˇ laˇ tuˬ le, caꞈ poˍ maˇ ciˇ laˇ law k'o, puiˉ mvuhˇ jawꞈ ciˇ laˇ, maˇ jawꞈ ciˇ laˇ k'o, puiˉ g'uiˇ laˬ tuˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha po htoˇ hk'aˬ le ngaˬ awˬ chawˇ Laˍzaˍruˆ naˬ ve k'oˆ ve laˇ k'oˆ leh, hk'e te laˬ tuˬ hehˉ dawˇ a ve k'oˆ ve le. Maˍriˆ, Maˍhtaˆ chi hk'e dawˇ ve k'o, chi htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ htaꞈ ca kuˬ e tcuh ve k'oˆ ve chaw, chaw htaꞈ hpehˇ peuˬ a leh, yaꞈ hk'aˇ teˇ yanˇ tiˉ ve awˬ hk'aw Liꞈ hpu chi ngaˬ hui k'awꞈ nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Laˍzaˍruˆ naˬ ve awˬ maˇ ca suh taˍ k'oˆ leh, oˇ kaˬ lo nyiˇ nyi k'awꞈ chehˇ ve k'oˆ ve nawˬ dawˇ a nyi. Oˇ htoˇ nyiˇ nyi k'awꞈ chehˇ ve htaꞈ pa taw leh Laˍzaˍruˆ chi awˬ suh sheˍ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma Maˍriˆ, Maˍhtaˆ hpehꞈ puiˉ k'o hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ heˆ le. Yeˍsuˆ a, ngaˬ hui mawˬ ve le, oˇ ve Yeˍsuˆ gaˬ la htaˇ, Maˍriˆ, Maˍhtaˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Yeˍsuˆ-oˬ, ngaˬ nyi paˍ suh-oˬ, nawˬ ngaˬ k'oˆ htaˇ laˬ leh chaw kaˬ lo chehˇ hk'e ngaˬ nyi paˍ maˇ suh hehˉ. Yeˍsuˆ a chi hk'e k'oˆ ve k'o nawˬ dawˇ a nyi, Maˍriˆ, Maˍhtaˆ le. Hk'e k'oˆ gaˇ ve a, yawˇ huiˉ ma chaw hpehˇ peuˬ ve chaw, Yeˍsuˆ chi haˉ g'uiˇ laˬ leh yawˇ hpehꞈ chehˇ ve, yawˇ tuꞈ hkanˍ chehˇ ve, yawˇ nyi paˍ naˬ chehˇ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ maˇ k'oˆ kaꞈ teˇ hkui teˇ gu na e laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ chi hk'e te dawˇ law a ve k'o, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ chi nyiˇ nyi k'awꞈ maw chehˇ laˇ ve pa taw leh chi teˇ hkui hk'awꞈ nawˉ leh-oˬ, maˇ hpehꞈ-oˬ, Laˍzaˍruˆ suh-oˬ. Yeˍsuˆ-oˬ le, nawˬ laˬ maˇ laˬ kaꞈ k'oˆ maˇ k'oˆ kaꞈ na maˇ na laˇ kaꞈ Laˍzaˍruˆ na tuˬ maˇ loˍ. Oˇ, haˉ k'oˍ hk'aw tuˬ awˬ k'oˆ ve Yeˍsuˆ na piˇ ve le, caˉ leh ngaˬ hui awˬ nu g'aˇ suh g'aˇ hteꞈ k'awꞈ g'aw k'ai mawˬ ve, Laˍzaˍruˆ hk'aˬ k'ai ve le. Oˇ, haˉ k'oˍ hk'aw duˇ tuˬ-oˬ le, haˉ k'oˍ hk'aw duˇ tuˬ laˇ hk'aˬ le. Taˇ k'ai loˍ, awˇ nyi gaˬ awˬ kuiˉ a kuiˉ nuˬ hehˉ k'oˆ ve k'o, Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e ceh ceh k'oˆ ve mehˍ laˇ, Maˍriˆ, Maˍhtaˆ. Nyi ma sha leh ha lehˬ leh k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ awˬ le. Kuiˉ kaꞈ kuiˉ nuˬ hehˉ taˇ k'ai loˍ k'oˆ ve haˉ k'oˍ le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, chi hk'e law k'o k'oˆ gaˇ ve a, Maˍriˆ Maˍhtaˆ g'a hkanˍ chehˇ ve, Maˍriˆ Maˍhtaˆ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve yawˇ nyi paˍ Laˍzaˍruˆ naˬ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, oˇ nyi ma awˬ hk'aw tuꞈ hkanˍ jaˇ ve, hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ jaˇ ve, haꞈ ve awˬ chawˇ, haꞈ ve Yeˍsuˆ kanˇ paˆ cawˬ leh gu pui-a ve te g'a ve na-e tcuh laˇ g'a ve htaꞈ shiˍ leh yonˍ-a ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ maˇ suh sheˍ htaˇ kaꞈ k'ai leh ca kuˬ piˇ kaꞈ maˇ laˬ laˇ ve pa taw leh, oˇ nyi ma luˬ jaˇ dawˇ haˍ jaˇ ve, hpehꞈ bawˬ jaˇ ve, awˬ leh meuˇ maˇ laˬ laˇ ve pa taw leh suh ve, suh ve pa taw leh, oˇ Maˍriˆ Maˍhtaˆ ve nyi ma hk'aw lo haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, g'aˇ va kuiˬ ca maˇ g'a g'a hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve le. Aˬ htoꞈ ma te leh chi hk'e k'oˆ ve le. Caˉ leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ ngaˬ hui k'awꞈ g'aw k'ai nyi lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Maˍriˆ Maˍhtaˆ hawˬ jaˇ ve pa taw leh Yeˍsuˆ kaꞈ hawˬ ve k'oˆ ve, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngeh jaˇ ve Liꞈ hpu teˇ tawn lehˬ chi ve le, Yeˍsuˆ hawˬ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi hk'e ceh tiˉ cawˬ ve ka naˉ ehˉ te maˍ ve le. Chi suh suh kaꞈ maˇ cawˬ le. Ngeh jaˇ ve, Yeˍsuˆ kaꞈ hawˬ ve k'oˆ ve, awˬ lawn k'o ve nyiˇ g'aˇ kehˇ hawˬ jaˇ ve pa taw leh le, awˬ lawn k'o ve awˬ viˉ awˬ nyi hawˬ jaˇ ve pa taw leh, yawˇ kaꞈ nyi ma heuˆ jaˇ ve pa taw leh le, htawˇ chi taw taw tuꞈ hkanˍ ve laˇ, htawˇ chi taw taw k'ai ve laˇ, Yeˍsuˆ kaꞈ ha k'aˉ ve pa taw Yeˍsuˆ kaꞈ mehˆ g'uiˬ tawˆ la ve hawˬ ve k'oˆ ve, maˇ tuꞈ hkanˍ, maˇ hpehꞈ haˍ, maˇ dawˇ haˍ, maˇ hpehꞈ bawˬ ve law hk'e k'o, Maˍriˆ Maˍhtaˆ chi taw taw hawˬ tuˬ ve mehˆ. Yeˍsuˆ kaꞈ nyi ma maˇ sha lawꞈ lawꞈ chi taw taw k'ai tuˬ ve mehˆ. Yaꞈ hk'aˇ, chi hk'e taw taw k'ai ve chaw hpehꞈ haˍ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'ehꞈ awˬ htaiꞈ hk'aw hpehꞈ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Hkriꞈ yaˇ tawˇ yaw kuiˬ hk'a dehꞈ kaˇ ve le. Naˍ paw hk'aw hk'a dehꞈ kaˇ ve, video htawnˍ teh leh awˬ laꞈ htaˉ yuˬ teh tuˬ maˇ heˆ leh hk'a dehꞈ kaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te ve kaꞈ, yaꞈ nyi lawˇ kiˍ yaˇ hk'e ceh kaꞈ ngaˬ hui chehˇ maˇ sha. Lawˇ kiˍ yaˇ kehˉ kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ naˬ hk'e jaˇ ve, yaꞈ nyi lawˇ kiˍ yaˇ kehˉ kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ haˍ g'awˇ ve, lawˇ kiˍ yaˇ k'o g'a caˇ g'a dawˬ jaˇ ve, a ma te ngaˬ hui meh G'uiˬsha maˇ ga laˇ ve le, a ma te ngaˬ hui meh chi taw taw yehˇ tuˬ kaꞈ ca maˇ g'a g'a chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ leh laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ bawˬ ve dawˇ haˍ ve tuꞈ hkanˍ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ngaˬ hui g'a hkanˍ chehˇ ve cawˬ maˇ ve. Chi hk'e ve pa taw leh G'uiˬsha haꞈ ve baˆ taˍ ve, nyi ma maˇ sha la ve, chi hk'e le ve pa taw leh bon yaˇ kaꞈ maˇ te gaˇ-oˬ ve, chi hk'e le ve pa taw leh bon yaˇ ca te la dawˇ chehˇ ve, nyi ma hpaw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ hk'aˬ hk'e le. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chaw, bon k'oˆ ve lawˇ kiˍ yaˇ kehˉ kaꞈ ve law vaˬ. Chi pa taw leh chi hk'e ceh ceh law k'o Hkriꞈ yaˇ ca te tuˬ ve chaw maˇ dawˇ tawˆ-oˬ nehꞈ k'oˆ leh, chaw maˇ dawˇ tawˆ-oˬ neˬ tehꞈ k'oˆ leh, lawˇ kiˍ yaˇ teˇ hpaˍ le, G'uiˬsha maˇ yonˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ tawˇ chi hk'e te yaw ve kaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve. Dawˇ nyi tuˬ ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ haꞈ yuˬ sheˍ law k'o, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ heˆ meh. Venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ haꞈ yuˬ sheˍ law k'o, G'uiˬsha chaw yaˇ ceh le. Neˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ neˇ ve awˬ moˍ le, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ heˆ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ peuˬ ve ceh G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ. Hk'e k'o G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, G'uiˬsha ve chaw kaꞈ nyi ma luˬ la ve yoˬ. Dawˇ haˍ ve leh, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ca te la dawˇ chehˇ ve chaw hui kaꞈ dawˇ haˍ leh hpehꞈ bawˬ leh maˇ te gaˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ la ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te hpanˍ k'ai g'a tuˬ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ, G'uiˬsha ve cuˇ yiˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a yehˇ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi hk'e le ve tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve htaꞈ ngaˬ hui hpanˍ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve cuˇ yiˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a yehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve cuˇ yiˍ k'oˆ laˇ law k'o, chaw yaˇ ve shiˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ meh. G'uiˬsha ve cuˇ yiˍ k'oˆ ve chi chaw yaˇ shiˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. Chaw yaˇ shiˍ ve, chaw yaˇ na g'a ve awˬ ceuˬ chi hk'e le chaw yaˇ ga maˇ g'a. Chaw yaˇ ve ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o, chaw yaˇ ve cuˇ yiˍ leh chaw yaˇ shiˍ ve awˬ ceuˬ ความรู้ของมนุษย์ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ maˇ g'a k'o, tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ ga laˇ maˇ g'a meh. Ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o le, nawˬ awˬ fuiˉ naˬ ve k'oˆ leh, awˬ fuiˉ naˬ jaˇ ve chi naˆ tsuhˇ dawˬ k'o na-e ve tehꞈ nawˬ shiˍ k'o, yaꞈ hk'aˇ naˆ tsuhˇ dawˬ kaꞈ maˇ na ve meh toˇ pawˆ pawˆ. Chaw yaˇ ve cuˇ yiˍ le, nawˬ dawˇ haˍ jaˇ leh, nawˬ เครียด ve, nawˬ dawˇ haˍ jaˇ ve, nawˬ dawˇ haˍ jaˇ laˇ ve pa taw hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le, migraine le, awˬ caˆ naˬ ve awˬ ceuˬ oˇ hk'e le ca hpehꞈ la ve, nawˬ shiˍ ve, ngaˬ maˇ dawˇ haˍ k'o, ngaˬ maˇ dawˇ maˇ k'o, migraine hpehꞈ ve chi naˬ ve chi na-e ve yoˬ tehꞈ nawˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ nawˬ maˇ dawˇ haˍ hpehꞈ-aw laˇ. Maˇ hpehꞈ. Maˇ dawˇ haˍ maˇ g'a, nawˬ dawˇ haˍ ve hk'e awˬ leh meuˇ k'o migraine nawˬ g'a naˬ ve, oˉ k'oˍ g'a naˬ ve. Shaˍ leuˉ leh awˬ hk'e leh, chaw ve awˬ liˇ leh chaw chi hk'e te yaw chehˇ ve le. Teˇ pawˆ pawˆ naˬ chehˇ ve chaw htaꞈ maˇ heˆ kaꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˇ awˬ pa awˬ e suh ve chaw geh nawˬ hui ca k'ai k'o, teꞈ chiˉ maˇ heˆ le, chi hk'e le ve awˬ maˇ kehˬ-oˬ le. Awˬ yanˇ gaˬ leh G'uiˬsha kuiˬ hk'awꞈ k'ai ve teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Nyi ma gawˬ lehˬ te, oˇ ve maˇ maw maw k'o ponˬ k'ai puiˉ-a k'oˆ leh, chi ma ma taˇ dawˇ maˇ tehꞈ k'oˆ leh nawˬ hui chi hk'e te leh awˬ g'aˇ piˇ ve k'o, naˬ paˍ k'oˆ ve awˬ nawˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ-a k'oˆ k'o, yawˇ naˬ ve awˬ nawˬ taˇ dawˇ maˇ k'oˆ ve awˬ maˇ hpehꞈ, yawˇ dawˇ-a ve k'oˆ ve awˬ naˬ ve k'oˆ ve awˬ, nawˬ taˇ dawˇ maˇ k'oˆ leh na-e ve maˇ heˆ ve awˬ. Hk'e k'o ngaˬ k'oˆ gaˇ ve awˬ, chaw Chaw yaˇ ve cuˇ yiˍ chi maˇ dawˇ maˇ k'o na e ve, maˇ dawˇ maˇ k'o maˇ huiˍ maˇ naˬ, maˇ dawˇ maˇ awˬ to maˇ hpehꞈ haˍ ve tehꞈ ngaˬ hui shiˍ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ te maˇ g'a chaw yaˇ ve cuˇ yiˍ chi. Chaw yaˇ ga maˇ g'a k'o, G'uiˬsha ve cuˇ yiˍ maˇ heˆ k'o, chi htaꞈ pa taw leh, chaw yaˇ ve cuˇ yiˍ chi awˬ hk'a leh tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui hpanˍ k'ai g'a tuˬ, ponˬ k'ai g'a tuˬ chi ga laˇ maˇ g'a. G'uiˬsha ve cuˇ yiˍ maˇ heˆ k'o, hk'e k'o G'uiˬsha ve cuˇ yiˍ chi ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve, G'uiˬsha ve cuˇ yiˍ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve chi hk'aˬ hk'e te ga laˇ g'a ve le. Ngaˬ hui nyi nyi sheˍ. Choˬ kaˬ lo kaˇ naˉ, Yoˇhanˬ kaˇ naˉ uiˍ ve 11 maˬ kaˇ naˉ 4 maˬ awˬ hk'aw, ngaˬ hui nyi htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Yeˍsuˆ k'oˆ ve awˬ hk'a leh, Laˍzaˍruˆ naˬ chehˇ ve tehꞈ k'oˆ piˇ ve htaˇ, Laˍzaˍruˆ naˬ ve oˇ ve awˬ hk'a leh suh tuˬ ve maˇ heˆ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ suh mehˍ le. Yeˍsuˆ k'oˆ ve suh tuˬ ve maˇ heˆ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ suh ve k'oˆ ve. Hk'e k'o ngaˬ k'oˆ gaˇ ve awˬ choˬ kaˬ lo G'uiˬsha ve cuˇ yiˍ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le. G'uiˬsha ve cuˇ yiˍ chi g'uˇ suhˍ hpawˇ hk'a hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ ve awˬ hk'aˇ hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha chi yawˇ ve mehˆ shiˍ, yawˇ ve laꞈ sheh, yawˇ ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ ve yawˇ shiˍ peuˬ ve k'o, Laˍzaˍruˆ suh kaꞈ k'awꞈ teꞈ la tuˬ ve Yeˍsuˆ chi yawˇ shiˍ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, maˇ suh taˍ k'oˆ chehˇ ve chi htaꞈ k'oˆ ve k'o Yeˍsuˆ chi. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha ve cuˇ yiˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a yehˇ leh, ngaˬ hui g'a hkanˍ chehˇ ve, ngaˬ hui tuꞈ hkanˍ ve, ngaˬ hui hpehꞈ haˍ ve chi htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh, awˬ hk'ehꞈ awˬ htaiꞈ G'uiˬsha gu teh laˇ ve awˬ hk'aˇ G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ hk'aˬ hk'e cawˬ ve le, ngaˬ hui maˇ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e hpehꞈ tcuh chehˇ laˇ ve le, awˬ leh meuˇ k'o G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te laˇ tuˬ ve le tehꞈ chi ve ngaˬ hui shiˍ leh ngaˬ hui na g'a laˇ law k'o, tuꞈ ve hkanˍ ve chi ngaˬ hui hkanˍ g'a ve k'o, ngaˬ hui ponˬ k'ai g'a ve k'o, G'uiˬsha ve cuˇ yiˍ chi chaw k'oˆ ve, G'uiˬsha ve cuˇ yiˍ chi hk'aˬ hk'e le ve k'oˆ gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi mawˬ ve, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi mawˬ ve, leh hpehꞈ k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ ngaˬ k'oˆ law k'o awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ shiˍ ve, leh hk'aˬ hk'e ceh ceh k'awꞈ k'oˆ sheˍ le tehꞈ k'o, yaꞈ k'aw hk'aˬ ve teˇ caˆ k'ai tuˬ ve kaꞈ shiˍ ve. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha ve cuˇ yiˍ chi awˬ hk'e leh, chi ve awˬ hk'aw ngaˬ hui na g'a leh a shaꞈ teꞈ law k'o, nawˬ ngaˬ hui maˇ g'a tuꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve chi awˬ hk'e leh teꞈ chiˉ maˇ heˆ awˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon chi hk'e te gu teh laˇ ve k'o, chi htaꞈ pa taw leh, daꞈ ve awˬ ceuˬ tawˆ la tuˬ ve mehˆ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ ve tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui chi hk'e te na g'a laˇ law k'o, ngaˬ hui g'a hkanˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui hpanˍ k'ai g'a ve, ngaˬ hui ponˬ k'ai g'a ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ ngaˬ hui maˇ mawˬ leh, G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ leh, ngaˬ hui awˬ to hk'aˇ ngaˬ hui awˬ to awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh a shaꞈ teꞈ ve law k'o, tuꞈ ve hkanˍ ve ngaˬ hui g'a hpuˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ponˬ k'ai maˇ g'a, hpanˍ k'ai maˇ g'a. Cawˇ maˇ cawˇ law k'o hk'e leh ngaˬ hui nyi ma g'aˇ hteꞈ luˬ leh awˬ leh meuˇ k'o hk'e leh, maˇ te cawˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ kaˇ te la puiˉ ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve cuˇ yiˍ htaꞈ yehˇ leh G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e cawˬ ve, ngaˬ hui a shu le, ngaˬ hui G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te tcuh laˇ ve le, ngaˬ hui a shu hpehꞈ ve le, G'uiˬsha ngaˬ hui hk'aˬ hk'e dawˇ law ve le, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui na g'a leh ngaˬ hui hk'aˬ k'ai chehˇ ve le, awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui na g'a leh chi ve hk'aˇ suh ngaˬ hui k'ai law k'o leh, tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ puiˉ a k'oˆ ma, ca naˬ ca gawˬ laˇ k'o, ca hpehꞈ haˍ leh ca suh laˇ k'o, oˇ venˇbaˆ uiˍ jaˇ leh hpehꞈ la ve tiˉ k'oˆ ve le. Chi teˇ kuiˬ choˬ kaˬ lo Liꞈ hpu chi ve teˇ tawn ngaˬ hui nyi a nyi teˇ htaˇ, Maˍriˆ Maˍhtaˆ leh Laˍzaˍruˆ, Laˍzaˍruˆ naˬ ve chi venˇbaˆ pa taw leh Liꞈ hpu hk'aw maˇ k'oˆ k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon Laˍzaˍruˆ chi hk'e hpehꞈ ve k'o, chi pa taw leh laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo ca hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ kaꞈ, teˇ pawˆ a tiˉ teˇ cawˬ haˉ tiˉ laꞈ naw juˇ a leh venˇbaˆ uiˍ jaˇ leh yawˇ venˇbaˆ te leh yoˬ k'oˆ leh ngaˬ hui venˇbaˆ maˇ taˍ keu tuˬ ve chi a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ oˇ ve chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le, G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma dawˇ law ve le, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'ai tcuh gaˇ ve le k'oˆ ve chi ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh g'aꞈ ca leh ngaˬ hui na g'a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, tuꞈ hkanˍ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui ponˬ k'ai g'a tuˬ yoˬ. Hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ oˇ ve ngaˬ hui hkanˍ g'a tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui dawˇ law ve a maˇ shuˍ le. G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ chi ngaˬ hui dawˇ law ve a maˇ shuˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'oˆ maˍ laˇ ve chi, Maˍriˆ Maˍhtaˆ chi awˬ hk'e leh yawˇ ve awˬ nyi paˍ Laˍzaˍruˆ Yeˍsuˆ laˬ leh gu na-e tcuh gaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha dawˇ law leh G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve chi chi hk'e maˇ heˆ ve htaꞈ Yeˍsuˆ shiˍ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ve cuˇ yiˍ cawˬ leh G'uiˬsha ve cuˇ yiˍ htaꞈ na g'a ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le, G'uiˬsha ve cuˇ yiˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh laˇ leh ngaˬ hui g'aꞈ ca laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh, hpehꞈ haˍ ve hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui ponˬ k'ai g'a tuˬ yoˬ. Hpehꞈ bawˬ ve tuꞈ hkanˍ ve chi htaꞈ ngaˬ hui ponˬ k'ai g'a tuˬ chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te sheˍ le. G'uiˬsha ve cuˇ yiˍ htaꞈ ngaˬ hui yehˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ hk'aˇ awˬ hk'e leh ngaˬ hui chaw yaˇ ve kanˉ hk'aˇ hk'e ceh maˇ heˆ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve. Ngaˬ hui mawˬ le, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ shu ceˬ te chehˇ htaˇ, awˬ ha k'awꞈ biˇ a laˇ leh G'uiˬsha chi Moˉseˍ htaꞈ yehˇ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ca shiˍ tawˆ ve tcuh ve. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ shiˍ tawˆ laˇ leh awˬ te te laˇ leh nawˬ maˇ hteˇ maˇ htaw kuiˬ gaˬ ve chaw, teˇ pawˆ G'uiˬsha chi Moˉseˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve, teˇ pawˆ mvuhˇ awˬ hk'aˇ suh k'awꞈ k'awꞈ e k'oˆ ve, awˬ hk'aˇ suh k'awꞈ k'awꞈ e leh k'awꞈ k'ai k'awꞈ k'ai k'awꞈ k'ai ve chaw, k'awꞈ k'ai k'oˆ meh le, k'awꞈ k'ai ve chaw hk'aˬ hk'e hpehꞈ le tehꞈ k'oˆ law k'o, mvuhˇ gaˬ laˇ leh yawˇ g'uˇ suhˍ laˇ tsuhˇ g'uiˬ tawˍ yaˇ. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ tawˍ a laˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ nyi a k'o, ponˬ htawˇ Eˇjiˇtuꞈ maꞈ yaˇ kaꞈ co hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ gaˬ la-oˬ yaˇ. G'uiˬsha chi hk'aˬ hk'e te nawˇ chi feu feu k'ehˉ ve kaꞈ k'awꞈ caw laˇ leh mawˇ hk'e a, iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ paˇ k'awꞈ teh laˇ leh g'uˇ suhˍ kaꞈ hpaˍ k'ai maˇ g'a, hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ caˇ paˍ k'awꞈ lawˬ ve chaw, yaꞈ nyi chi hk'aˬ hk'e te tuˬ ve le heˆ. Choˬ kaˬ lo ceh ca suh baˬ la tcuh te ve laˇ. G'uiˬsha chi Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw tuˬ kuiˬ maˇ cawˬ ve leh k'oˆ leh, Moˉseˍ ve baˆ taˍ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Moˉseˍ kaꞈ dawˆ pehˍ dawˆ pehˍ te ve k'o, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve kanˉ hk'aˇ chi ngaˬ hui chaw yaˇ ve kanˉ hk'aˇ hk'e le mehˆ, ngaˬ hui chaw yaˇ dawˇ a ve hk'e ceh maˇ heˆ. G'uiˬsha oˇ hk'e te piˇ ve pa taw leh hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha chiˇ nyi-oˬ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ g'a tuˬ yoˬ k'oˆ leh, laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyiˇ hkuˇ-e le. Chaw maˇ mawˬ jaw, chaw hpehꞈ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ hpehꞈ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ha lehˬ a k'a laˇ tsuhˇ g'uiˬ co paˇ co paˇ yaꞈ k'aw juˇ tawˆ-e ve yawˇ hui g'a hkanˍ ve leh, yawˇ hui chi hk'e g'a hpehꞈ ve chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Yaꞈ sheh htaˇ teˇ naꞈ htaˇ yawˇ hui k'ai chehˇ ve chi, nawˬ na taˆ-e k'o, Hpiˇliˇtiˆ chaw htaꞈ g'a bawˆ daꞈ-e tuˬ ve k'o, awˬ lawn k'o Hpiˇliˇtiˆ mvuhˇmiˬ a le, Hpiˇliˇstiˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ hpanˍ tuˬ pa taw nawˬ g'a bawˆ daꞈ-e tuˬ ve. Hpiˇliˇstiˆ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi Hpiˇliˇtiˆ chaw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi yawˇ g'a bawˆ daꞈ law k'o, Hpiˇliˇtiˆ chaw chi awˬ g'aˇ hehnˇ ve maꞈ te ceuˬ ve maꞈ ceuˬ ve chaw le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maꞈ kaꞈ ca te jaw ve maˇ meuˇ shu ceˬ ca te tawˆ la ve, teˇ hkui teˇ nu Hpiˇliˇtiˆ chaw g'a bawˆ daꞈ k'o leh, maˇ suh peuˬ-e k'oˆ kaꞈ hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Nyi ma luˬ leh, oˇ G'uiˬsha ve baˆ hk'aˬ hk'e ceh ceh taˍ tuˬ le. G'uiˬsha chi chi hk'e le ve yawˇ nyi mawˬ ve, G'uiˬsha chi chi ve yawˇ shiˍ ve, chi pa taw leh yawˇ ve chaw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ gu hehˇ sheˍ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maꞈ te maˇ g'a sheˍ, maꞈ te maˇ hpehꞈ sheˍ ve chi G'uiˬsha mawˬ ve pa taw k'awꞈ shiˍ k'awꞈ la leh laˇ tsuhˇ g'uiˬ htaꞈ k'awꞈ hpanˍ tawˆ leh oˇ teˇ hpawˇ k'awꞈ caw k'ai tcuh ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve Liꞈ hpu hk'aw le. Hk'e law k'o hk'e leh G'uiˬsha ve kanˉ hk'aˇ chi ngaˬ hui maˇ dawˇ a ve hk'e le mehˆ k'o, ngaˬ hui maˇ dawˇ a ve chi, G'uiˬsha-oˬ, chi hk'e le yoˬ, chi hk'e te a le, chi hk'e maˇ te laˇ k'o maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui chi hk'e te dawˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ G'uiˬsha chi chi hk'e maˇ heˆ. Nawˬ k'oˆ ve hk'e le chi hk'e le te law k'o maˇ hpehꞈ ve chi G'uiˬsha shiˍ ve pa taw, G'uiˬsha ve kanˉ hk'aˇ awˬ hk'e leh ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ hk'e ceh maˇ heˆ. G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'e leh mvuhˇ naw ma miˬguiˬ hk'aˬ mui ma vuiˇ daꞈ law k'o, oˇ hk'e ceh ceh peu daꞈ ve k'oˆ ve pa taw, yaꞈ nyi tuꞈ ve hkanˍ ve ngaˬ hui maˇ hpanˍ k'ai g'a tuˬ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve cuˇ yiˍ ceh yehˇ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve kanˉ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ, G'uiˬsha ve kanˉ hk'aˇ ngaˬ hui haꞈ yuˬ puiˉ tuˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ hk'aˇ ngaˬ hui na g'a leh, G'uiˬsha ve kanˉ hk'aˇ ngaˬ hui haꞈ yuˬ law k'o, tuꞈ hkanˍ hpehꞈ bawˬ ve chi ngaˬ hui ponˬ k'ai g'a hpanˍ k'ai g'a tuˬ yoˬ. Tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ ve chi ngaˬ hui hpanˍ k'ai g'a tuˬ chi hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ te sheˍ le. G'uiˬsha ve cuˇ yiˍ ceh yehˇ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve kanˉ hk'aˇ ceh ngaˬ hui peu ve maˇ heˆ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ haꞈ chehˇ ve mehˍ tehꞈ k'oˆ ve le. Ka naˉ uiˍ ve 11 ka naˉ 5 maˬ awˬ hk'aw, Maˍriˆ, Maˍhtaˆ leh Laˍzaˍruˆ htaꞈ Yeˍsuˆ haꞈ ve k'o, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve htaꞈ hpuˇ leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ kaꞈ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'ai leh maˇ daꞈ leh, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'ai leh suh kaꞈ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'ai leh naˬ kaꞈ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'ai leh luˬ ve kaꞈ le, ngaˬ hui chaw luˬ kuiˬ lonˉ hpehꞈ kaꞈ, Yeˍsuˆ maˇ heˆ kaꞈ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ chehˇ ve tehꞈ k'oˆ ve chi ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve ceˇ. Chi ngaˬ hui na g'a ve awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve law k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ ngaˬ hui ponˬ k'ai g'a tuˬ yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, guiˇ toˇ paˍ teˇ moˍ ca guiˇ toˇ e ve awˬ hk'aw, oˇ yawˬ hawˉ paˍ, yawˬ hawˉ chehˇ ve awˬ ti teˇ ti awˬ hk'aw lo gaˬ e ve ceˇ. Hk'e te leh yawˇ hui ca guiˇ e htaˇ teˇ nyi a, chi awˬ hk'e leh yawˬ hawˉ paˍ hk'aˬ hk'e te ve a yawˇ hui g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, yawˇ hui guiˇ toˇ lo kaˬ lo yawˬ hawˉ paˍ ve, yawˬ hawˉ ve awˬ hk'aˇ ca nyi guiˇ chehˇ ve chi awˬ hk'e leh, yawˬ hawˉ paˍ chi yawˇ ve yawˬ htaꞈ g'aꞈ leh, iˉ kaˆ g'uiˬ po hk'aw g'aˇ hteꞈ g'aꞈ keu ve ceˇ k'oˆ ma. Iˉ kaˆ g'uiˬ po hk'aw g'aꞈ keu leh, oˇ ve yawˬ ehˉ chi iˉ kaˆ k'awꞈ hkanˍ tawˆ e leh co paˆ pawˆ tawˆ e gaˬ te k'o, hpuiˇ chi co paˆ k'awꞈ cawˬ leh g'aꞈ cheꞈ ve le. Maˇ tawˆ e tcuh, iˉ kaˆ hk'aw loꞈ e tcuh. Hk'e te leh yawˬ hawˉ paˍ chi hk'aˬ hk'e te leh k'o, iˉ kaˆ hk'aw huˉ leh yawˬ ehˉ loꞈ la ve oˇ teˇ hkeh teˇ hkeh yuˬ tiˍ leh iˉ kaˆ g'aˇ hteꞈ caꞈ tuˬ ve ceˇ k'o, iˉ kaˆ tuˬ pehˍ ngaw tuˬ pehˍ ngaw g'aˇ hteꞈ, g'aˇ hteꞈ hpiˇ dawˇ k'o g'aˇ hteꞈ caꞈ tuˬ ve, g'aˇ hteꞈ hehˆ k'o g'aˇ hteꞈ caꞈ tuˬ ve suh k'ai ve. Ca guiˇ toˇ paˍ oˇ ve yawˬ ehˉ mehˆ shiˍ nyi a nyi law k'o hk'e leh, oˇ ha k'aˉ jaˇ, htu yawˬ ehˉ k'o suh ve a kawˆ jaˇ ve le. Hk'e kaꞈ hk'e ceh ceh kaꞈ yehˬ awˬ shehˍ hpaˇ chi meh nyi ma kaꞈ a daꞈ tehꞈ tuˬ suh lawˬ lawˬ iˉ kaˆ g'aˇ hteꞈ caꞈ keu caꞈ tuˬ ve k'o, leh iˉ kaˆ g'aˇ hteꞈ caꞈ tuˬ caꞈ keu k'o, hpawˇ tawˆ e g'a hpehꞈ le. Oˇ hk'e ceh ceh te piˇ ve, suh tuˬ te ve tehꞈ chi hk'e te dawˇ ve ceˇ. Guiˇ toˇ paˍ chi a lo, yawˬ hawˉ paˍ chi, yawˬ ehˉ hu paˍ chi yawˬ htaꞈ ceh kaꞈ maˇ haꞈ dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, na g'a tuˬ teˇ ceuˬ loˍ ve chi awˬ hk'e leh, yawˬ ehˉ awˬ to awˬ hk'aw awˬ shehˍ ma awˬ pfuhˇ ma cawˬ ve ceˇ k'o, oˇ ve htaꞈ chi awˬ suh tuˬ ve, oˇ ve htaꞈ chi awˬ tiˉ pehˍ g'a tuˬ ve chi iˉ kaˆ tuˬ ve, iˉ kaˆ tiˆ piˇ ve. Iˉ kaˆ oˇ hk'e te tiˆ a k'o, yawˬ ehˉ awˬ to htaꞈ cawˬ ve awˬ pfuhˇ ma awˬ shehˍ ma oˇ ve chi suh ve ceˇ k'o, oˇ hk'e maˇ te tiˆ piˇ law k'o, yawˬ ehˉ awˬ to htaꞈ chehˇ ve awˬ shehˍ ma awˬ pfuhˇ ma oˇ ve chi g'aˇ hteꞈ maˇ la leh g'aˇ hteꞈ tawˆ la leh, yawˬ ehˉ awˬ to htaꞈ cheꞈ leh yawˬ ehˉ awˬ to htaꞈ awˬ suhˍ chawꞈ leh leh ceh leh te la, maˇ maw maw ve awˬ hk'aw yawˬ ehˉ oˇ ve chi yawˇ hk'aˇ yawˇ suh tuˬ ve. Hk'e k'o awˬ shehˍ hpaˇ te piˇ chehˇ ve oˇ chi yawˬ ehˉ suh tuˬ te maˇ heˆ, yawˬ ehˉ htaꞈ teꞈ k'ai tuˬ ve, a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ ve te piˇ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ neˬ haˉ nyi a nyi law k'o iˉ kaˆ caꞈ tuˬ pehˍ a te ve hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ chehˇ ve. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tuꞈ ve hkanˍ ve hkanˍ tcuh laˇ ve, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tuꞈ ve hkanˍ ve hpuˇ tcuh laˇ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui a shaꞈ caˉ teꞈ k'ai g'a tuˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw ha lehˬ ha k'a ve hk'aw G'uiˬsha ngaˬ hui chiˇ mvuh k'ai g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te na g'a leh te laˇ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ le. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw suh tuˬ te laˇ ve dawˇ leh G'uiˬsha ngaˬ hui beuꞈ ve, ngaˬ hui na maˇ g'a ve awˬ ceuˬ chi hk'e dawˇ chehˇ ve. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve, daꞈ ve awˬ ceuˬ te laˇ chehˇ ve. Teˇ maˬ k'awꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, nawˬ hui awˬ hpawˇ miˇ ma heuˆ daꞈ leh le, maˇ heˆ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hpawˇ miˇ ma heuˆ daꞈ leh, yaˇ cawˬ la laˇ k'o, ngaˬ hui maˇ paw la ve yaˇ ehˉ oˇ ve hk'aˬ hk'e caw caw maˇ uiˍ sheˍ htaˇ kaꞈ, awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o, naˆ tsuhˇ yawˬ mawˇ geh g'a k'ai ve le. Aˬ ma ca te ve le, awˬ buiˬ naˆ tsuhˇ g'a ca juˇ e ve k'o, maˇ uiˍ sheˍ chi hiˉ e ve le, chi hiˉ e sheˍ ve naˉ. Chaw hk'oˆ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ shiˍ jaˇ sheˍ ve. Nawˬ shiˍ k'ai leh, yaˇ shiˍ k'ai leh oˇ naˆ tsuhˇ yawˬ awˬ buiˬ naˆ tsuhˇ ca juˇ piˇ ve k'o, nawˬ yaˇ hk'aˬ hk'e dawˇ tuˬ le. Pu htoˇ ngaˬ e meh aˬ htoꞈ ma te yaꞈ nyi chaw hk'e ca shiˍ laˬ laˇ ve le naˆ tsuhˇ yawˬ. Chaw chi ma ma kuiˬ ca shiˍ laˬ laˇ ve, shiˍ laˬ laˇ leh hk'aˬ hk'e k'awꞈ te kaꞈ maˇ heˆ. Oˇ naˆ tsuhˇ yawˬ mawˇ aꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ leh mawˇ choˬ maˇ ca maˇ naˍ maˇ shiˍ k'awꞈ yuˬ laˇ leh chaw hk'e ca k'awꞈ juˇ keu laˇ ve naˬ ve cawˬ ehˉ meh k'awꞈ juˇ keu laˇ leh shawˉ hk'e kaꞈ naˬ kaꞈ k'awꞈ naˬ hpehꞈ ve le. Oˇ ve awˬ to kaꞈ haw naˬ chiˇ naˬ k'ai ve naˆ tsuhˇ g'a k'awꞈ dawˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ chi hk'e ceh juˇ keu laˇ leh naˬ tuˬ te laˇ paˍ ngaˬ e meh hpfuhˇ kaꞈ k'awꞈ piˇ sheˍ ve k'o, yaˇ chi hk'aˬ hk'e dawˇ tuˬ le, ngaˬ e chi hk'aˬ hk'e te hk'aˇ k'ai ve le nawˬ uˉ nawꞈ nehˆ. Ngaˬ haꞈ suh tuˬ te laˇ ve kaꞈ hpu kaꞈ k'awꞈ piˇ sheˍ ve k'o, ngaˬ haꞈ kaꞈ shiˍ k'ai lo hk'e naˆ tsuhˇ yawˬ maˇ jaˇ maˇ hkui, ngaˬ awˬ to naˬ tuˬ ve naˆ tsuhˇ ca k'awꞈ juˇ keu laˇ ve le, g'oꞈ ca k'awꞈ juˇ keu laˇ ve tehꞈ chi hk'e dawˇ tuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ awˬ pa awˬ e yawˇ htaꞈ te piˇ chehˇ ve, nawˬ ve yaˇ te piˇ chehˇ ve chi, yawˇ awˬ pon awˬ buiˬ naˆ tsuhˇ juˇ piˇ leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ k'o awˬ buiˬ chi hk'e le ve hkanˍ g'a tuˬ ve nawˬ te piˇ chehˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ yaˇ maˇ na g'a law k'o nawˬ htaꞈ hk'aˬ hk'e dawˇ ve le, nawˬ htaꞈ yawˇ haꞈ luˬ tuˬ te laˇ chehˇ ve tehꞈ yawˇ chi hk'e dawˇ ve. Laiˉ pawˆ G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ lehˬ awˬ buiˬ naˆ tsuhˇ juˇ laˇ ve hk'e le yoˬ. Laiˉ pawˆ G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ awˬ shehˍ ma cawˬ ve ngaˬ hui htaꞈ cheꞈ chehˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ te luˬ te sheˆ chehˇ ve, suh tuˬ te laˇ chehˇ ve htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ te laˇ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui na maˇ g'a ve htaꞈ pa taw leh, tuꞈ ve hkanˍ ve chi htaꞈ ngaˬ hui maˇ hpuˇ gaˇ, maˇ hpehꞈ gaˇ, maˇ hkanˍ gaˇ, nyi ma luˬ ve awˬ ceuˬ tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e te dawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ htaˇ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ laˇ chehˇ ve mehˍ tehꞈ ngaˬ hui na g'a leh G'uiˬsha awˬ hk'aw awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve law k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ hk'aw lo ponˬ g'a laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o tuꞈ ve hkanˍ ve chi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te ponˬ k'ai g'a tuˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, awˬ leh meuˇ teˇ ceuˬ le, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh. Teˇ ceuˬ le le awˬ pon G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh k'o, G'uiˬsha chi ngaˬ hui awˬ pon daꞈ ve awˬ ceuˬ gu teh laˇ ve, yaꞈ nyi nawˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon kaꞈ nawˬ hui maˇ cawˬ kaꞈ, hpu ca leh awˬ hpu chiˇ leh awˬ g'aˇ ga leh awˬ kanˉ te leh awˬ liꞈ henˇ yehˬ g'aˇ hteꞈ keu leh daꞈ ve liꞈ henˇ yehˬ g'aˇ hteꞈ keu piˇ ve, nawˬ caˇ maˇ haˉ kaꞈ yaˇ awˬ pon g'aˇ hteꞈ cawˇ caˇ te ve chaw, yaˇ awˬ pon daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ ve nawˬ cawˇ caˇ leh te chehˇ ve hk'e le. G'uiˬsha kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, yawˇ dawˇ taˍ ve hk'e le ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ la tuˬ ve htaꞈ yawˇ cawˇ caˇ leh te laˇ chehˇ ve yoˬ. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve le. Awˬ tehˬ tehˬ ve awˬ ceuˬ naˉ, taˍ nuꞈ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Taˍ nuꞈ oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma ca te leh maˇ shiˍ, yawˇ hkui sheh teˇ paˉ sheh g'a tawˆ baˬ ve k'o, yawˇ hkui sheh teˇ paˉ g'a tawˆ baˬ e leh awˬ hk'e leh hkui sheh teˇ paˉ maˇ cawˬ yawˇ. Teˇ paˉ e ceh cawˬ ve naˉ hk'e k'o hk'e leh teˇ paˉ hkui sheh teˇ paˉ awˬ ของปลอม le, ขาเทียม naˉ, aˬ tuˉ oˇ ve keu leh te toˇ chehˇ ve taˍ nuꞈ oˇ ve. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma ca dawˇ nyi law k'o lehˬ nyi ma kaꞈ luˬ jaˇ le. A shu hk'e le hkui sheh hk'a daꞈ cawˬ cawˇ ve hkui sheh teˇ paˉ k'awꞈ ca cheˆ laˇ g'a k'awꞈ tawˆ baˬ ve shu aꞈ maˇ shuˍ hpehꞈ bawˬ jaˇ. Shu hk'e le kaꞈ mehˆ hkui sheh chi awˬ pawˇ keu a ve chi leh tehˬ tehˬ ve maˇ heˆ ve chi nyi ma maˇ sha dawˇ leh nyi ma luˬ jaˇ tuˬ yoˬ k'o, teˇ pawˆ htaˇ yawˇ hkaoˍ shehˆ caˇ chehˇ leh oˇ kaˬ lo chi awˬ hk'e leh chaw haiˬ teˇ moˍ laˬ ve k'o, chaw haiˬ teˇ moˍ laˬ leh awˬ maˇ cawˇ daꞈ leh awˬ g'awˬ na yaꞈ daꞈ laˇ leh taˍ nuꞈ oˇ ve kaꞈ le yawˇ taˍ nuꞈ te a ve a sheˍ pa taw taˍ nuꞈ aꞈ kaꞈ ca dawˆ la te k'o, hk'e taˍ nuꞈ chi kaꞈ yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ pa taw hkui sheh maˇ daꞈ te k'o, dawˆ maˇ g'a taˍ le yaˇ nehˬ laiˉ g'aˇ ve pa taw leh hk'e te leh yawˇ kaꞈ mehˆ shiˍ k'o hk'e leh yaˇ nehˬ aꞈ nyi a leh awˬ g'aˇ hteꞈ htuꞈ hpaw e ve naˉ yawˇ kaꞈ dawˆ k'o dawˆ maˇ g'a leh le. Htuꞈ hpaw e htuꞈ hpaw e leh awˬ hk'e leh oˇ hkaoˍ shawehˇ hawˉ kuiˬ, oˇ ve hkaoˍ shawehˇ hawˉ tuˬ te ve moꞈ hk'o g'uiˬ haw teh ve g'uiˬ haw buiˬ hk'ehˆ hk'aw hkui sheh naˆ hkui sheˍ ve k'o, taˍ nuꞈ sheˍ ve le. Yaˇ nehˬ teˇ g'uiˬ chi jehˇ sheˍ ve naˉ oˇ ve aꞈ nyi a leh, po htoˇ chi ca dawˇ nyi g'uiˬ haw buiˬ hk'ehˆ hkui sheh naˆ keu kaꞈ taˍ nuꞈ chi teꞈ chiˉ kaꞈ naˉ naˉ maˇ ca te ve chaw, po htoˇ yaꞈ nyi chi hpaˇ chi htaˇ maˍ daˇ ve mehˆ ve le taˍ nuꞈ chi ngaˬ hui ca vaˇ leh g'aˇ tuˬ mehˆ k'o yaˇ nehˬ oˇ ve hpaw e ve k'o, awˬ tehˬ tehˬ k'o taˍ nuꞈ oˇ ve teꞈ chiˉ hpehꞈ mehˆ. Oˇ moꞈ hk'o hk'aw naˆ keu ve chaw, hk'aˬ paw teˇ paˉ naˆ keu a pa taw yawˇ hkanˍ g'aˇ ve k'o le maˇ chiˇ chehˇ te hkanˍ g'aˇ ve. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve yawˇ hkui sheh teˇ paˉ chiˇ a ve kaꞈ yaꞈ nyi yawˇ htaꞈ ga g'a ve, yaꞈ nyi yawˇ htaꞈ ponˬ piˇ tuˬ te g'a ve, daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la g'a ve, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpanˍ k'ai g'a tuˬ ponˬ k'ai g'a tuˬ ve chi awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha ve awˬ bon ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ chi maw maw awˬ hk'aw ngaˬ hui maˇ ga laˇ te laˇ ve chi ngaˬ hui maˇ k'awꞈ hpfuhˇ dawˇ nyi k'awꞈ g'aw leh, G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui chiˇ mvuh law k'o, tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui ponˬ k'ai g'a tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ-oˬ, nyi ma luˬ leh hpehꞈ bawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui ponˬ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve cuˇ yiˍ ngaˬ hui yehˇ lehˬ, G'uiˬsha ve cuˇ yiˍ ngaˬ hui yehˇ, G'uiˬsha ve kanˉ hk'aˇ ngaˬ hui haꞈ yuˬ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ haꞈ chehˇ ve tehꞈ ngaˬ hui shiˍ ve awˬ hk'oˆ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui awˬ pon daꞈ ve awˬ ceuˬ te laˇ chehˇ ve ngaˬ hui nyi mawˬ leh, G'uiˬsha ve bon hk'aˬ htaˆ kaꞈ chiˇ mvuh chehˇ law k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui ponˬ k'ai g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ. Haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Miˬguiˬ awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ, maˇ hpehꞈ maˇ hpuˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ g'a hpuˇ g'a hkanˍ chehˇ ve leuˉ leh, nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'a hkanˍ g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo laiˉ pawˆ Awˬ pa G'uiˬsha ngaˬ hui na maˇ g'a leh, nawˬ awˬ hk'aw lo nyi ma luˬ chehˇ ve, nawˬ htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ leh, daꞈ kehˬ ve awˬ hpu uˉ peunˍ sheh yuˬ laˇ leh, laˬ tuˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ va leh nawˬ ve a loˍ hk'aw chehˇ puiˉ chehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ha k'aˉ shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh ga laˇ tuˬ, nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ leh kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ te kuiˬ dawˇ kuiˬ teˇ kaˬ le awˬ hk'aw nawˬ uˉ peunˍ leh daꞈ ve awˬ bon shinˉ naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ sheh yuˬ ga laˇ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ sheh yuˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ ha k'aˉ leh ga laˇ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ hk'aw awˬ g'aˇ g'aˇ hteꞈ cawˬ la tuˬ awˬ pon, sheh yuˬ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le teˇ g'aˇ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ.